Twuzure na bose. Ikiganiro c'amahoro n'umubano mwiza mu bantu mutegurirwa n'ishirahamwe Transworld Radio mu Burundi. Amahoro. Amahoro, kubana mu mahoro birashoboka. Ndakuramukije inshuti mugenzi mukunzi wa kino kiganiro ca Twuzuye na bose, ikiganiro c'amahoro n'umubano mwiza mu bantu utegurirwa n'ishirahamwe Transworld Radio y'u Burundi. Uri kumwe na Leonidas Manirakiza ndayigutunganiriza. Twongeye kuguha kaze wewe udukurikirana, kuko twari twavuganye yuko mu kiganiro kizokurikira tuzobandanya igice ca kabiri ca kino kiganiro kivuga ku vyo kwihana. Rero umutumire aracari wa wundi, ni Emmanuel Bagumako, aza kubandanya atuganiririra. Nizeye kuba hafi kugira ngo ukurikire igice ca kabiri. Rero ni Leonidas Manirakiza muri kumwe, nkaba ndaguhaye kaze. Uno munsi turi ku ijambo rivuga ukwihana, tukaba dufise umutumire turi kumwe hano, akaba ari Emmanuel Bagumako. Emmanuel, turabaramukije. Mwaramutse. Murakoze cyane n'ubu turi kumwe nanje nkaba ndi Leonidas Manirakiza. Uno munsi tukaba tugira tuganire ku jambo rivuga kwihana. Twe twabasezeye mu kiganiro giheruka tubabwira yuko ivyerekeye vyo kwihana umutumire wacu afise vyinshi abivuga ko tutabirangije, nico gituma twagira tubibandanye. Twe twavuze yuko kugira umuntu yihane banza kuja mu mutwe akavyumvira ko akabitahura, akamenya n'igituma agira yihane, hanyuma ikindi naco agakorwa ku mutima bigakomera, akumva yuko nyene ataho yoba acinyegeza iyo Mana yamuremye, akumva kandi ko yamenje akwiye guca bugufi akihana. Twasa n'abagarukije ngaho amaze no kubitubwira n'igituma umuntu akwiye kwihana, atari uko yoba ariko anezereza Imana canke ngo yibaze yuko arico yoba agira yungura Imana, ariko aratubwira yuko Imana yoyo iguma ari Imana, umuntu acumura, umuntu adacumura, umuntu avyibuha, umuntu ayonda, yo izokwama ishigwa hejuru, yo izokwama itazigwa, kuko ababikora bariho kandi abayubaha bariho. Iciza ngo nuko nawe wari kuja muri bo. Nibaza ko aho ariho twagarukirije igihe twari kumwe. Ego, ikindi ngira ngo twahereje ko nuko twariko turerekana ingene ivyitwazo kenshi tugira bitari vyo. Byo kuvuga ngo shetani, turi mu isi yanduye, twambaye umubiri, ivyo vyitwazo si byo. Imana idusaba kwihana kubera amakosa dukora irabizi, niyo yadushize muri iyi si. Iyo si ivugwa ko yanduye, ici twiteze ko nta karenganyo karimo. Twari twabonye mu ijambo ry'Imana hatwereka ko atakitugerageza tudashobora kwihanganira. Imana irashiraho akarimbi k'ibigeragezo kugira ngo ntitugeragezwe nivyo tudashobora kwihanganira. Igice ca mbere acandika Abikorinto igice c'icumi 13 avuga ngo nta cabagerageje kitari ico umuntu yoshobora kwihanganira, ariko Imana niyo kwizigirwa, ntizobakundira ko mugeragezwa n'ibiruta ivyo mushobora, ariko hamwe n'ikibagerageza izobacira icanzo kugira ngo mubone ingene mushobora kucihanganira. Sinzi ko aya majambo yumvikana neza. Ica mbere na mbere, nta kidushikira na kimwe atari ico kwihanganira. Imana niyo kwizigirwa, ntizobakundira naho mwebwe mwobishaka, ntizobakundira ko mugeragezwa n'ibiruta ivyo mushobora. Ikindi, hamwe n'ivyo bigeragezo, ngo hamwe n'ikibagerageza izobacira icanzo kugira ngo mubone ingene mushobora kucihanganira. None muri iyo si turimwe, itubona ko turimwo n'uwo mubiri twambaye n'amadayimoni n'ibindi vyose twovuga, Imana ivyo vyose irabizi, nta na kimwe izorekura. Niyo shetani iza kuri twebwe ntishobora kuyireka ngo ize gushika aharenze aho dushobora kwihangana. Uneshwa na satani ni ingorane yiwe, si ingorane y'Imana, si n'ingorane ya shetani, kuko ico kintu camushitseko yari gushobora kucihanganira. Ikindi twari twabonye nuko mu vy'ukuri yaba tureka Imana ikabana natwe, yari kudushoboza kwihanganira ivyo bigeragezo. Ingorane niyo tugomba kuvyikuramwo twenyene canke kubaho tutari kumwe nayo, tugaca twibaza ngo tuzobishobora. Aho ntari nabasomeye, ngira ngo noca ndabasomera ubu uye ijambo ry'Imana rivugwa mu cete candikiwe Abaheburayo, igice ca 4 ku murongo w'15, handitswe ngo kuko umuherezi mukuru dufise atari udashobora kubabarana natwe mu ntege nke zacu, ariko n'uwageragejwe uburyo bwose nkatwe, yamarawe nta caha yakoze. Nuko nitwegera intebe y'ubuntu dushize ubwoba, kugira ngo turonke ikigongwe, tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiye. Yesu umukiza wacu tuvuga yarabaye muri ino isi yanduye, siko? Yarageragejwe na Shetani, ijambo ry'Imana riravyerekana. Yarambaye uwo mubiri kandi yabayeho ari mu bantu bameze nka buno munsi. Ijambo ry'Imana riratwemeza ko yihanganye gushika ku iherezo, nta caha yakoze. Muga yarageragejwe, aradutahura iyo turiko turageragezwa. Ikiruta ivyo vyose, arashaka kubana natwe kugira ngo adushoboze, kuko we yarabishoboye. Yaba tumwemerera akabana natwe, yaca adushoboza kugira ngo natwe dushobore kwihangana n'ayo magerageza. Nico kintu cotuma umuntu atahura ko kwihana kirashoboka, kirakunda, kirabaho. Kirabaho. Ego. Murakoze cyane. None iruhande y'uko umuntu yabitahuye, hanyuma akumva yuko yakozwe, ko hokurikira ikindi ki? Gukorwa ko kinyibukije igihe kimwe nariko ndaganira n'abakozi b'Imana, turavuga ico gukorwako. Kenshi turavuga gukorwako, mugabo sinzi ko turadutahura ico turiko turavuga gukorwako. Reka tuvuge gutsindwa. Gutsindwa. Umuntu akatsindwa mu mutima, akaneshwa, ntabandanye kwisigura, ntabandanye kurondera insiguro, akemera ko ari we mubi. Akandi ubwo bubi ntarondere no kubusangira n'uwundi muntu, niwe wenyine, niwe mubi. Urabona ba mbere vyarabagoye, Adamu na Eva. Adamu ati: "Nariye, mugabo nuriya mugore yabizanye, ndabibona, ndabishaka, arampa ngo dusangire." Umugore ati: "Nabikoze, mugabo Shetani yanyoheje, inzoka yanyoheje." Urumva umuntu ntayemere gutsindwa vy'ukuri. Umuntu rero ageze ku rwego rwo gutsindwa, akavuga ati: "Umutima wanje uri mubi, singerageza kubisigura no kurondera gusigura igituma ndi mubi," aca agira inyishu. Inyishu ya mbere navuga ko ari inyishu y'umutima. Irashobora guhera mu mutima canke mu mutwe, mugabo hategerezwa kuba inyishu zibiri, mu bwenge no mu mutima. Reka duhere ku mutima. Uwo mutima wari ubabajwe, wari uneshejwe, mugabo uhawe ubu butumwa bw'Imana ati: "Muhindukire." Sinzi ko mwibuka aho twasomye ngo: "Nuko nitwegera intebe y'ubuntu dushize ubwoba, kugira ngo turonke ikigongwe naho dukwiye guhanwa." Naho umuntu aje imbere y'Imana kwihana canke kwirekura ngo ahanwe, ukwihana, uko kwirekura, uko kwishikana, uko kwihebera mu maboko y'Imana kurazana ikigongwe c'Imana. Umuntu rero akwiye kuzana uwo mutima wo kuvuga ati: "Ibi, uku kuntu nari meze, uku kuntu nari niyumvira, uku kuntu nari nshaka, ukuntu nari nkunze, ndabihevye, mpindukirira iyo Mana yoyo yanshakira ibyiza naho nayiteye umugongo." Muga ntibigarukire mu vyifuzo gusa, akumva yuko n'ubwenge bwiwe bufatanye n'uwo mutima, kuko hari igihe tugira ibintu vy'ibigumbagumba, bigaherera mu bigumbagumba, ukababara, ukarira: "Yo, nukuri narakoze amakosa." Umuntu bamwe bararira nyene n'amosozi agatemba, muga bikagarukira mu bigumbagumba. Mbega ko watahuye kuri mubi, ko watahuye kuri ko ukora ibitari ivyo, kuri kubaho ubuzima butari bwo, uciye ukora iki? Ufashe ingingo. Ufashe ingingo iyihe? Ugira ugende gute? Mbega urirekuye? Uzi neza ko wirekuye kugira Imana igutumbereze ukundi, itangure kugutwara ahandi? Canke ni hari igihe nahora numva abantu bakunda kunywa inzoga bakaboregwa. Yanyoye inzoga sawa sawa, akaboregwa, bukeye mu gitondo aricuza ati: "Naraye menje, naraye nkoze amakosa, je bino bintu sinzobisubira." Aho ni saa 1 y'igitondo canke saa 2, siko? Akicuza kandi akababara, akaraba amahera yakoresheje, akaraba umwanya yakoresheje, akaraba ibintu bitari vyo yakoze, akicuza. Saa 5 babandi bari kumwe bati: "Inzoga ivugwa n'iyindi." Bakaca bamuha ati: "Inzoga ivugwa n'iyindi, ngo ndaguhe kamwe uwo mutwe umenetse ucukira." Akaca agenda. Uwo muntu yageze ku rwego rwo kwicuza, muga ntiyashize umutima we n'ubwenge bwiwe ku guhinduka. Ijambo ry'Imana twahereye ko ryavuze ngo: "Muhindukire." Wari kugenda gutyo, urahindukira. Ico si ikintu kikugwako, wewe uravuga neza, ukabimenya neza ati: "Jewe ndemeye guhindukira." Ugafata ingingo. Ugafata ingingo canke ukemera ingingo Imana yafashe, kuko wagiye gutsindwa, waneshejwe, sinovuga ko ufise n'inguvu zo gufata ingingo. Muga Imana irafata ingingo yo kugukiza, nawe ukemera kuja muri iyo ngingo y'Imana yo kuguhindukiza, ukemera ukaneshwa kuva mu vyaha, ukaneshwa no kugenda ingendo nshasha y'Imana. Mugabo utegerezwa kuvyumva, ukamenya n'ico bisigura. Ntuzobandanya kubaho ubuzima wahora ubaho, ntuzobandanya kugira imigambi nk'iyo wahora ufise, abantu ntuzobamerera nk'ingene wari ubamereye. Hariho byinshi bitegezwa guhinduka kandi ntutegezwa kubimenya. Wizera Imana, ukamenya ati ibyo izontwaramwo nivyo ni vyiza, je ndemeye gukurikira. Aho rero uba wihanye, Imana iciguharira, iciguha ikigongwe kubera wizeye Imana. Hari ibyo yakoze, kuko icaha kitegezwa guhanwa. Ibi ngira ngo navyo nyene turakwiye kuvyumva. Icaha umuntu akora gitegezwa guhanwa. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ingero y'icaha ni urupfu. Nta caha na kimwe kizogenda kidahanwa. Ibyaha dukora bitegezwa guhanwa. Ubu mutima twagize wo kwemera kuza imbere y'Imana, kwemera ko turi babi, dukwiye guhanwa, iyo twizeye Imana hari ico yakoze gituma ca gihano kitatujako. Urumva twategezwa kwicwa. Twibukanye ibyo twavuze ubwa mbere: umuntu abeshe, kubesha gusa, ategezwa kwicwa. Niko Imana yabivuze, niko Imana yabishyizeho. Twe tuca twimvira ngo yabeshe n'ibisanzwe. Uwabeshe ategezwa kwicwa, uwasambanye ategezwa kwicwa, uwice ategezwa kwicwa. Ingero y'icaha ico ari cyo cose ni urupfu. Ni urupfu kandi ntigihinduka. Ico ntikizohinduka na rimwe, uko kuri kugumaho ibihe vyose. Mugabo uyu muntu yemeye akaza ati imbere y'Imana ati: "Imana, nta kundi, je ndemeye kweri narakoze ivyaha, ndi umunyavyaha, gupfa ndi uwo gupfa." Agize umutima w'ukuri, Imana yarashizeho inzira y'uko uwo muntu adapfa. Nico gituma yatanze umwana wayo, umwana wayo akemera kwikorera ivyo vyaha by'abantu bose, n'ivy'iwanje, n'ivy'iwawe, n'ivy'uwundi ariko aratwumviriza, akavyikorera vyose kugira ngo wewe niwaza ukavuga ati: "Jewe by'ukuri ndamenye neza ntakekeranya yuko ndi umunyabyaha kandi nkwiye gupfa, ngira ico ushaka Mana." Kandi ntuyitegeka kwita kwica, kuko ishatse yo kwica none nivyo bigukubereye. Ati: "Ngira uko ugomba." Imana yo nyene ica ifata ivyo vyaha vyawe ikabishira ku Mukiza wacu Yesu Kristo. Iyo ishatse kugukiza, kandi irabishaka kudukiza, ca gihano, rwa rupfu, rukaja ku rupfu rwa Kristo. Uwo muntu akaca abaho, akaca igihano ciwe kimuvako, akaca yinjira rero muri bwa bwami bw'Imana. Nico gituma dukwiye gukunda Imana vy'ukuri no kwemera kwihana. Nta kabi karimwo uretse ineza yavyo. Imana iba iriko ituronderera ineza kugira ngo dushike mu bwami bwayo. Murakoze cyane. Aho nyene n'umuntu acavuga ati: "None inyungu mwavuze zitari zike, inyungu zo kwihana ni izihe?" Duhere kuri iyo nyamukuru duherejeko. None hagupfa ntiwopfa umubaho? Woba. Iyo nyungu irakomeye gose. Urabona, kubera umuntu akora icaha uno munsi ntacapfa ngo abibone kwa kundi batwara ku mpanda canke mu yandi matongo y'abapfuye, ntatahura neza ko yapfuye. Rero umuntu araguma apfa akumva umenga ntibisanzwe, muga ntibisanzwe. Ubwo rupfu turiko turavuga si iciyumviro. Imana si Imana ivuga ivyiyumviro gusa, uko n'ukuri. Umuntu wese w'umunyavyaha ari mu rupfu. Yaba tubitahura, iyo nyungu yo kuronka agakiza kari muri Kristo, nta kintu kirenze ico twari dukwiye kurondera no guhahamira. Iyo nyungu irahambaye gose, yuko umuntu ava mu rupfu akinjira mu bugingo. Ivyo bibaye, izindi nyungu n'amashami, n'ibikomoka ku gakiza kabonekera muri Kristo Yesu. Kuko utihana ngo yizere Imana muri Kristo Yesu, aronka agakiza ko muri Kristo Yesu, ibindi byose tuvuga bijanye no kwihana ntibimuraba. Hariho rero baca bashaka gusimbira muri izo nyungu, siko yo kuba amahoro, kubana amahoro n'Imana, yo kubaho ubuzima butumbereye, yo kugenderwa n'Imana igihe cose, kurongorwa n'Imana mu buzima bwa misi yose, yuko Imana ari umuvyeyi wacu itubeshaho, ivyo yasezeranye byose ku bantu ikabigushikanako. Ivyo abantu bose barabikunda, barabishaka, mugabo bagomba kubisimbiramwo bataciye hahandi. Kugira ushikaho kujya kuri izo nyungu, ubanza kwihana no kwizera Kristo. Ivyo Imana yadusezeraniye vyose mw'iremwa no mu gucungurwa bibonekera muri Kristo, nta handi, muri Kristo Yesu. Hari ibintu byinshi biryoshe, sinobivuga ngo ndabiheze. Ibijanye n'agakiza biruzuye hamwe ijambo ryayo, ariko reka duhere kuri iki: kubaho uticuza. Ijambo ry'Imana riravuga, Abaroma igice ca 5, ngo abamwizeye baratsindanishirijwe. Reka ndahasome mu Kirundi. None rero ko twatsindanishirijwe no kwizera, dufise amahoro ku Mana kubw'Umwami wacu Yesu Kristo. Gutsindanishirizwa no kuba mu mahoro y'Imana ni ikintu utarabamwe utoshobora gutahura neza ico turiko turavuga. Abantu benshi babayeho. Binyegeje. Aragerageza kuba mwiza, ntavyo ashobora, akaca aduhenda, akinyegeza, akaza kutwereka ko ari mwiza, mugabo mu mutima wiwe arabizi ko atari mwiza. Umubajije ati: "N'amahoro?" Ati: "N'amahoro." "Mbega nta vyaha?" Ati: "Nta vyaha, no kuri jewe nta vyaha." Mugabo muri we arabizi, akaca abaho ubuzima bubiri. Mugabo kwihana kuca kutubohora, ukabaho uri wewe, udafise uwo mutima ukwagiriza muri wewe, no kwihisha abantu, kugerageza kwereka abantu kuri mwiza kandi utari mwiza, kugerageza kwereka abantu ko ari amahoro kandi atari amahoro. Igikurikira, Yesu yavuze ati: "Nimuze kuri jewe abarushe n'abaremerewe, ndabaruhura." Hariho akaruhuko kari mu Mana. Ntidushobora kuruhuka tutarihana. Uguma wiruka, ibyaha birakunemera, ariko kwihana kutuha kuruhuka. Ikindi yavuze ati: "Abazonyizera, nimwizera ukuri, ukuri kuzobaha kwidegembya." Abantu barabayeho bafise ibibazo: mbega iki nico, sico? Mbega iki ni, ugasanga umuntu aguma kubaza: "Mbega iki ni icaha?" Kwihana ukizera Kristo, ntusubira kugira ibibazo mwene ivyo. Ibiri vyo turabizi, ibitari vyo turabizi, kandi Imana icibana natwe kugira ngo tugendere mu biri vyo. Sinozivuga ngo ndaziheza izo nyungu. Ico nohamagarira abantu nuko kora ico Imana yavuze, inyungu uzozitangarira. N'izo utazi, n'izo nanje ntaramenya, kuko je sinzi vyose, zirahari. Ivyo Imana yaduteguriye ni vyinshi, mbwa hari inzira dutegerezwa gucamo kugira ngo tubishikire. Yego. Murakoze cyane. Ikiranga umuntu yihanye koko coba ari ikihe? Hariho ibiranga umuntu yihanye biboneka, hari ibitaboneka. Kenshi turihutira kuraba ibiboneka, mbwa ibiboneka biva mu bitaboneka. Umuntu yihanye araca mu maso hiwe haragaragara, mbwa hagaragara kubera afise amahoro yo mu mutima. Umuntu yihanye afise ingendo nshasha, afise imvugo nshasha, afise abagenzi bashasha, afise ukugenda ukuntu ameze gushasha. Ivyo biva yuko umutima wiwe yawuhindukije. Ntubu ukiraba cane cane abantu, ntubu ukiraba ibintu, ukaraba ku Mana, afise umutima mushasha utuma agira ingendo nshasha. Urumva ndiko nderekana ingene hari ibiboneka, muga bifise iyo biva. Biva mu bitaboneka. Biva mu bitaboneka. Abantu benshi baca bagomba kugendera muri ivyo biboneka, akaca agenda yiboshe, ngo yihanye kandi atihanye, akiboha mu maso, ugasanga muga ari ibintu ariko arakora, arafabrika. Muga iyo wihanye mu mutima ugahinduka, bica bizana rero vya bindi vyo hanze, amahoro ava ku Mana. Ugasanga umuntu agenda akeye, kugira umutima uraba Imana, ugasanga umuntu asigaye afise ingendo nshasha, ugasanga umuntu ivyo yahora akunda sivyo agikunda. Iri jambo ry'Imana ubona rirahari. Abantu benshi bararifise, abantu benshi ntibarisoma. Kubera iki? Umutima wo kurisoma ntawe uhari. Niyo agombye kubikora nakigoro, kubera bamubwiye. Uca usanga rero agiye muri wa mwidegemvyo, umwidegemvyo wo gukunda ijambo ry'Imana, akazorisoma atawurinze kumubwira, akazosenga atari uko bamubonye, ariko ari ubuzima afise. Ugasanga asigaye afise ubuzima. Hariho ababifabrika, ivyo ndabizi ko bihari, mbwa hariho abandi rero biva mu kuri kwa kwihana. Biraboneka hanze, biraboneka mu bigenda biraba. Muga ico norangiriza aho kuvuga kuri ivyo vy'ibiboneka, ntitwoshaka yuko umuntu acihana aca asa n'umaze imyaka 10 yihanye. Agenda arahinduka buke buke. Muga arahinduka. Bihera mu mutima no mu bwenge, bikagenda birashika mu biboneka vyo hanze. Yego. Mu rugo barashobora kubimenya, mu kibano bakabimenya, ku kazi bakabimenya, aho agendera bakabimenya. Batabimenye ntivyabaye. Ukwihana si ibanga riguma mu mutima. Bifise ivyamwa. Wihanye, Imana iguha Mpwemu wayo. Mpwemu wayo afise ivyamwa, biranditswe mu vyete vyandikiwe Abigaratiya, igice ca 5. Hariho ivyamwa, hari ibintu bica biboneka. Niyo ntahe yiwanje, je ndi umwana w'umupasitori. Nihanye ata muntu azi ko ndi umunyabyaha, kuko urumva ukurira kwa pasitori utari ikigaba ca cane, ntabiba biboneka hanze. Sinari mfise ikintu nobwira abantu kigaragara kininiya co kuvuga ngo nakoze ibi na biriya, muga nari ndabizi ko ndi umunyabyaha. Isengesho nasenze uwo munsi, nasavye Imana ni: "Mana, je sinzorinda kwemeza abantu ko nihanye, bazobibona mu nzu kwa pasitori, bazobibona hatabera ibyaha vyinshi." Muga bazobibona, kandi barabibonye. Uko nukuri. Umuvyeyi wanje nuko yitavye Imana haheze imyaka 2, niwe yambwiye ati: "We ndabizi ko wakijijwe." Atavyo nigeze ndamubwira, kuko yarabibonye. Birabonwa n'ababizi, birabonwa n'abatabizi. Kandi sinovuga jewe, ijambo ry'Imana rirabishingira intahe. Intumwa za Kristo zimaze iminsi ziriko ziragenda, baratevye bavuga ati: "Bariya bantu." Ni aba Kristo. Baca babaha izina. Babaha izina, vuga ati bariya abantu turabona ko bihanye. Ntibakoresheje ayo majambo, babahaye izina ko ari aba Kristo kubera babona uguhinduka. None ga ntuze wowe udahinduka, bambarira ko wihanye hehe? Bitegerezwa kuboneka. Yego. Murakoze cyane. Muti rero igihugu cobamwo abantu bameze gutyo, bemeye ko ari abanyabyaha, bakemera bagatsindwa, hanyuma bakemerera umwami, bagahinduka, bakihana, muti rero ico gihugu coba amahoro. Yo, amahoro adasanzwe. Amahoro y'Imana yoba muri ico gihugu arengeye aya mahoro turiko turibaza, kuko si amahoro ahagarikiye intambara gusa, ni amahoro atuma ubana neza n'umuntu uwo ari we wese, kuko hariho abantu badashamiranye, badafise ibigwanisho, mugabo badafise amahoro, batabanya mu mahoro. Amahoro turiko turavuga yova ku kwihana ararengeye ivyo dushobora kwibaza. Icompa basi na bakeyi bakihana, bagakurikira Imana, twobibona amahoro. Ico Imana yasezeranye yuko ngo abantu banje bitirirwa izina ryanje, abo naremye nkashira ku izina ry'iwanje, niyo bahindukira bihana bakava mu vyaha, bazokwikiza wa rupfu twavuze, bazokiza ubuzima bwabo babanye n'abandi, bazokiza n'igihugu cabo. Iki gihugu c'u Burundi turimo, reka tukivuge, turagikunda kandi tuvuga ngo tugishakira ineza. Ineza yose tworondera idaciye mu kwihana, ibyiza byose turiko turimvira ngo vyoza mu Burundi bidaciye mu kwihana, ni ivy'akanya gato. Hariho ibyiza biruta ibyiza, hariho amahoro aruta amahoro tuvuga, hariho ahandi hantu dushobora kuba haca mu kwihana no gukurikira Imana. Imana izoduha amahoro, Imana izoduha kumererwa neza, Imana izoduha kuba mu mutekano, tumerewe neza, tubanye n'Imana. Aho hantu sinzi ko muhumva ingene hameze. Tubanye n'Imana hazoba hameze neza. Murakoze cyane. Nibaza neza yuko ariko baratwumviriza bumva yuko hariho amahoro aruta ayandi iyo umuntu yemeye kwihana agaca bugufi, kandi igihugu cobamwo abantu bihanye, ngo ico gihugu ubwa mbere bokwikiza ubwabo, bagakiza n'ababo ababegereye, bagakiza n'igihugu cabo. Urumva yuko ivyo bintu vyogenda neza. Kumbara muravuga ati jewe numva dukurikije amajambo twumvise nakurikiye mu kiganiro caheze n'icuno munsi, numva mfashe ingingo yo kwihana. Umufashije iki? Niba yayifasha aca yihana. Nibaza ko twagiciye hirya no hino tukagisigura ingene umuntu yihana habamwo gutahura, gutsindwa ko mu mutima, guhindukiza umutima wiwe akawurabisha ku Mana. Ivyo ni ibintu, izo ngendo uwo muntu ariko aratwumviriza ategerezwa gucamwo nimba yatahuye neza mu bwenge bwiwe ko ari umunyavyaha kandi atansigure nimwe afise, hama kumva ko vy'ukuri ubwo buzima bumuduhiye, bumunanije, atagishaka kububamwo, akemera kuza imbere y'Imana ataje gusigura. Kandi uko ndiko ndabivuga niko ashobora kuba ariko arabikora, nizera ko ariko arabikora uwabitahura, akaza imbere y'Imana ataje gusigura ikintu na kimwe co kuvuga igituma yakoze ivyo yakoze, muga akaza aneshejwe avuga ati Mana ngenza uko ushaka, akereka uwo mutima Imana ati ngenza uko ushaka, ukungira nikomba, unkijije ndakira, unyishe ntuzoba undenganyije. Uwo muntu ndashobora kumubwira neza yuko Imana iriko irumva isengesho ryiwe, kandi agakiza karashika muri we. Imana yabisezeranye niyo ibikora. Aka kanya ariko aravyumva, akagendesha umutima wiwe gutyo, agahinduka kandi akemera ko aho igira imutware aho ariho hose, uko izo bishaka kose, yemeye kuyikurikira, ubwami bw'Imana burashitse mu bugingo bwiwe. Akeneye umuntu amufasha wundi wo kumusengera, wo kubana nawe, turashobora kumusengera ngaha, ariko kandi arashobora kwegera uwundi muntu w'umupastori, canke ndashobora kubaha nimero ya telefone canke uko twovugana tukabibandanya. Mugabo nagira ndababwira bariko baranyumviriza, iyo ngendo wayifashe ubwami bw'Imana burashitse. Igikurikira n'ingene umuntu ashobora kubafasha kubandanya muri iyo ngendo. No kubakoze cyane. Reka tubasaba murangiza musenga Imana, musengera n'uwo twizeye ko yafashe ingingo yo kwihana. Uwoshaka ko tubandanya kuganira kubivuganako, uwushatse kwandika ku bwa buhinga bushasha bwa internet, email yiwanje ni bagumako, nk'izina ry'iwanje bagumako, akaca akurikiza ko bagumakoe@gmail.com, bagumakoe@gmail.com. Reka dusenga Imana. Mukama Mana yacu, turagushima ko uri Imana nziza. Waturemye mu rukundo rutangaje, uturemera kuba abantu bawe. Ntiwaturemye ngo dupfe, naho ibyo dukora, ibyo tubamwo bitwica, ariko umugambi wawe n'icifuzo cawe ni uko tubaho. Waturemanye urukundo rudasanzwe kugira ngo tugendane nawe, tubane nawe. Mwami, ndashaka gusengera umuntu ku bw'aya majambo twari ko turavuga, amajambo yawe n'insiguro, yatahuye neza ko yahora agendera kure yawe, yatahuye neza ko yahora agendera mu byaha, yahora ari umunyabyaha kandi atsinzwe, atakiri karisigura, ariko aje imbere yawe ngo umugenzi uko ugomba. Isezerano ryawe niryo ko wavuze ngo abazoza kuri wowe nta n'umwe uzohinda. Ndazi neza ko utamuhinda, ariko umwakire, maze rya sezerano wasezerana yuko uzoduha Mpwemu wawe akaba ari watuganza abakwemeye urishitse. Waravuze yuko abazokwakira bose ubaha uburenganzira, ubushobozi bwo gucika abana bawe. Ndizera ntakekeranye yuko abakwakiriye muri aka kanya ubahaye ubwo bushobozi bwo gucika abana bawe. Nuhimbazwe kuri aba bantu wamenyanye nabo, twebwe naho tutabazi turi ngaha muri studio, wowe urabazi kandi wabagendereye. Nuhimbazwe yuko ubagiriye ico gitangaza cyo gucika abana bawe. Turabasengeye, umugisha wawe ube kuri bo n'abatwumvise bose, ubagirire neza. Mwami, utwibutse yuko dufise ico dutegezwa gukora kugira ngo aho tubaye habe amahoro, no muri iki gihugu habe amahoro. Umwe wese uwumvise wese ubutumwa bwiza bwawe yumve ko atari sindabibazwa, ariko umugendere, umumenyeshe yuko afise uruhara. Twese hamwe tuba bubaka amahoro, twese hamwe tuba abantu bawe bashira amahoro aho bari, maze isi n'iki gihugu cacu bibe inganji yawe, bibe aho wiganziye. Ubwami bwawe buze, ivyo ushaka bibe ngaha mu Burundi no ku isi yose nk'uko wabishatse, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen. Turagushimiye inshuti mugenzi we waruteze yompi. Tuzi neza yuko ugiye kubandanya inzira y'Imana kandi ugiye kubandanya iyi nzira y'agakiza. Turashimiye umutumire wacu Emmanuel Bagumako, turabakengurukiye. Nanje ndabakengurukiye cane. Murakoze cyane. Tuzere no kuwundi munsi twatumye ko muzokwitaba. Zoba ari umunezero wanje kubana Murakoze nawe. cyane. Ikiganiro cyacu cy'uno munsi kigarukiye ngaha, tukaba dukengurukiye wewe waduteze yompi, nkengurukira na wewe wamugira umwete wo kutubwira icyagufashije muri bino biganiro. Yesu aguhezagire, kuko turanezerwa no kumva icyabafashije muri bino biganiro byacu, tukamenya nuko tuko tubwira abadukurikirana kandi nabo bakanezererwa ibiganiro byacu. Rero Yesu abahezage mwebwe mutubwira ko mwafashijwe. Nawe wenyene utari bwabikore, urabikora kugira ngo tumenye ariko baradukurikirana aho batumbereye. Yesu abagirire neza. Ufite ikibazo cy'icunganira, telefoni 71 204 197, cyangwa ugakoresha 69 499 619, canke ukadusanga aho dukorera, ni mw'irohero ya mbere, ibara ryitiriwe Gerere, inimero 27. Rero Leonidas Manirakiza mwari kumwe, nagira ukengurukiye kandi agusezere wewe wateze yompi. Yesu rero aguhezegere aho utumbereye, muze n'abantu bose mubana amahoro. Icyo cyari ikiganiro Twuzure na Bose mushikirizwa n'ishyirahamwe Transworld Radio mu Burundi. Niba ugomba kutubaza cyangwa kutwunganira, twandikira uti: Twuzure na Bose, agasanduku k'amakete 1140 i Bujumbura, cyangwa udutere akamo kuri 24 26 57. Imana iguhezagire.